Täna me jätkame Jaapani muusikaga ja meil on seekord külaline, kes on päris mitu aastat olnud seotud Jaapaniga tihedalt, et ta on suhelnud nii jaapanlastega väga lähedalt kui ka seal väga-väga mitmeid kordi käinud ja olnud. Ja tema siis tutvustab seda kultuuri meil natuke lühidalt, et kuidas ta nagu seespoolt on, millist muusikat tänapäeval kuulatakse, mis see kõik, mida see Jaapanist üldse kujutab. Mis oli minu jaoks Jaapanis kõige šokeerivam või mis oli selline asi, mida ma ei osanud üldse oodata, oli see, et kui tõsiselt inimesed võtavad reegleid ja kui diligentsed ja kui korralikud nad on, et ütleme, et isegi tavalises väikeses poes kuskil nurga peal töötaja ütleb sulle tere, aitäh raha eest, nüüd ma võtan teie asjad, ma skaneerin kõik sisse, siin on palun tagasi raha. Head päeva, kõik on täpselt reeglite järgi, inimesed tänaval mõtlevad väga palju teiste inimeste peale, jälgivad oma käitumist, poetöötajad teistes valdkondades, et inimesed on väga hoolsad ja nad väga palju püüavad olla teistele inimestele meele järgi ja nad püüavad väga käituda nagu kollektiivselt erinevalt sellest, mis meil Eestis on siis pigem nagu selline individualism. Natuke räägiks siis Jaapani muusikast, millist muusikat noored inimesed tavaliselt kuulavad. Arvestades seda, mida ma olen rääkinud on sõpradega, kes on Jaapanist pärit, põhiliselt meeldib neile väga J-pop, ehk siis Jaapani pop. See on selline žanr, et seal on hästi palju, põhimõtteliselt tavaline popmuusika, aga tihti, kui te olete võibolla videosid näinud, siis on hästi palju sellist sellised tüdrukute gruppid, poiste gruppid, natukene meenutab K-popi, mida ka tegelikult palju kuulatakse. Tegelikult alguses minu huvi algas animest ja mangast. Ma, kes ei tea, siis anime on põhimõtteliselt sellised Jaapani multikad ja manga on siis selline Jaapani koomiks. Mulle väga meeldisid nad ja siis mul tekis huvi ka teiste kultuuri aspektide osas, et ma hakkasin uurima, kuidas inimesed tavaelus käituvad. Ja tegelikult ma mainisin ka ennem seda, et minu jaoks oli šokeeriv selline kollektiivne mõtlemine, mis neil on, kui ma seda koha peal nägin, aga tegelikult mingil määral see mulle ka meeldib, sellepärast, et ma tõesti usun, et niimoodi on mugavam elada, kui kõik inimesed mõtlevad üksteise peale ja nad ei ole väga isekad. Mulle väga meeldib ka Jaapani toit. Nad näevad väga-väga-väga suurt vaeva oma toidu nimel või toidu üle. Et väga palju on selliseid, ütleme kas või sest tavaline raamen, mida saab ka Eestis proovida, et seda keedetakse, supipõhja keedetakse vist 8-9-10 tundi, kui mitte isegi rohkem. Et isegi selline nagu lihtne kiirtoit nii öelda, et sellega nähakse väga palju vaeva, et tegelikult ka see on selline imetlusväärne osa kultuurist, et inimesed võtavad asju väga tõsiselt ja nad panevad kogu oma energia sellesse, mida nad teevad. Ja tööalaselt samuti, et inimesed näevad ränka vaeva selle nimel, et teha kõike ideaalselt. Et see on minu arvates väga imetlusväärne. Ja samuti on inimesed, kõik jaapanlased, keda ma olen kohanud, on väga viisakad, kultuursed, sõbralikud, et minu arvates see jätab väga hea mulje rahvast üleüldiselt.